Guys, pang beautiful Sunday namin. Ito po yan. Yan po. Isa. Dalawa. Pang beautiful Sunday. Ito pa yung isa. Tatlo. Oh, beautiful Sunday. Ngayong Sunday po yan. Yan pang-apat oh. Beautiful Sunday yan. Sana pala rin tayo guys. Makawin din kayo ng panalo. Guys, yan sila. Yan sila guys. Isa talisay. Tatlong pula. Ito po yun. Una-una guys. Kanina po guys. Red Rooster, Bandilaan.